Egypt the caterpillar man of phone. Vaka hina na swi tiva ku vo tala ntisa mo lavi mo rhandzi mara lowu na mi byela sweswi lowu na mi byela ma swi lava mi swi lavi n'we mi nga ta kwatani n'wina mi nga ta tsakani ya na advice ka dlanyoka mfo na va rhandza mehe Bojo nawu wa va rhandza swinene mara n'wanuna mi ni kombela loko ku ri ku swa tika ku u humesa album ka Bojo suka kwalani ya humesa album kun'wanyana swi tele studio leswi i nga ta humesa ka swona ti-album a ni ku xisi a swi pfuni nchumu ku i tshama laha vanhu va swi tiva ku album ya dlanyoka yi le kuteni from there yi nga humi album ku huma un'wanyani out of the blue a humeseriwa album wi lo tshama kwalani album yi nga humi hawa dlanyoka please loko ku ri ku a wu lava ku humesa album teka video i byela vanhu ku we album a wu lava ku humesa i right ku tshama a benceni keep backup laha ka Team Shirman en'wanuna a swi pfuni nchumu ku ta tshama kwalani kumba i nga endli nchumu ku ri ku mi le ku byeleni ka vanhu ku album ya huma hi rini va kha ku album ya dlanyoka ya huma na sweswi ya ha ri ku humeni album ya dlanyoka before ku ta vulavuriwa ku ya mafamba ya huma ya dlanyoka ku ya huma munhu dlanyoka n'wanuna suka kwalani suka kokwana he gogo suka loko swi nga endli suka voice yaleyo vanhu va le ku yi laveni voice yaleyo ya ni deka ka vanhu swi tele studio famba ya vuma ka swona munhu batisingile a swi vuli ku i ta va i va lahla va Bojo i ta va nga va lahla a swi pfumeli traffic yikulu ku tele so ku tshama kwalani santswa mi nga ha post dlanyoka ku ti-album ta n'wina ta huma mi vhe mi swi tshika kunene once because a swi pfuni nchumu me na vula ntiyiso dlanyoka loko ku ri ku leta career ya wehe yi humela rivaleni vitu ra wehe ri koho dlanyoka vanhu va ku tiva dlanyoka n'wana na n'wana wa n'wi tiva dlanyoka there is no need ya ku i tshama kwala ka Team Shirman i tshamele yini kwalani tshamele yini i ncini na tshamela xona tshamele ku backup tshamele yini i tshamele yini how many years man come on man mi vavanuna mani swin'wana swi la mi pfa mi boha mi kha mi famba mi ya vona phambeni man hayi man